Selamat siang. Ini kita ngeraji kayu mahoni lor. Pakai adikarya somil, geraji horizontal canggih otomatis. Nah, ini dia kita ngeraji mahoni diameter 25 30. Ini penampakannya kayunya. Dengan gergaji horizontal cukup satu operator, kita bisa belah kayu berbagai ukuran, berbagai jenis, dan hasilnya mantap sekali lor. Hasilnya otomatis, naik turun otomatis, jalan otomatis, nggak capek. Kita pakai dinamo 5,5 HP, irit banget listriknya. Kalau dibanding BBM jelas lebih ngirit listrik. Mantap ya lor ya, karena kita di tengah kampung ya, kita di tengah kampung. Untuk suara enggak terlalu berisik, untuk area yang kita gunakan pun enggak terlalu luas. Rel ini panjang 6 meter, untuk bodi ukuran ya sekitar 2 meter. Jadi kalau punya area 6 meter aja kita sudah bisa ngeraji. Bisa jalan sendiri. Untuk kayu kita sesuaikan kebutuhan aja ya. Kalau butuh kayu 612 jati, kita bikin jati 612. Nah, sampai ke kulit-kulitnya. Jadi yang tersisa itu memang efektif banget ini. Kita balik dulu. Jeglek kayak listriknya. Nah, pengairannya lupa kayak. Jangan lupa pengairannya.
dan nggak seret. Mantep ya lur. Dapat banyak, efektif dan efisien, cukup satu operator, mesin otomatis, hemat listrik.
selesai. Seperti ini hasilnya. Kempung sekali lur, kayak benang lur. Halus, mulus lur. Hasilnya halus, mulus, kempung, stabil. Mantap. Terima kasih.